subdue. Minisita kuhumuriza abahinji b'omwani abire nabwa n'abanyamakuru omu ofisi y'embara agizire ngu gavumenti ehindwire enkora y'ebitongore omuri eky'omwani ekya Uganda Coffee Development Authority na n'ekigendererwa ky'okushazaho sente nyingi ezibire niziteebwa omu kushashura abakozi ate niziza kuyamba ihanga okwongyera aha buheereza. Gavumenti neza kushaziho akasera kamwe n'obuhumbi 200 n'obundi obukushagamu. So ebimirimo mu paramenti abantu bagamba nkabura umwembe wontakwenda gamba izina lyana bya radio hata ebitongole bya gavumenti twena ba ministries zone wataho abakozi abo marwaro mu districts okata abashomesa bono mu university nkai twena za university zone ziri umusomo abashomesa bono local government abahingisa abazarisa bona barukora mu government twena watugita hamwe twenchoza ubumbi rushanju 5 na 5 umushara kunkebi bitongore ashatona mwenda by'abantu bake bene batwara ubumbi rwenda kaganana hata noreba ngo riyare ariho ekingiri cyamwe okuhindura ekitongore ky'omwani kyerize kuretaho obuyinza mutumo mu ihanga ekyarugiriremu bamwe mu banyishenjero okuterana ebikondo mu ishenjero enseri kureba kandi binagambira hansada nagakana bagambira ko kigendererwa cya gavumenti kikiragiye kwindura ekoregi n'ikintu cy'urunyi mnoga abantu bine kucyakira so mbere icyo yitu ya paramenti tenungi kashabire abarutera akaruhu abakoreye kubura meji kandi abamburikize kumuragwe muza kohereza abantu mu parliament muhereza abantu abarukubahise kitiniza bakuza koyemu kuza gukora imwe kwenda gukora kandi bamemba ba parliament ikindi gamba ikimutakukira kutubuza imwe abamaguru tumukutubuza abakubeye bishuba bakiza radio akaza hakabaye izo barakarenga kandi yo kuri abantu bo opposition abo nyumba zitanje no kubiha muno kwisigira kwingi muno Ako position shimebone tuyamanga gavumenti ukurengwa ikimwa kikora kuri mu kakitereza babahinje bomwani abutugambireho nabo nibenda government okutamana mingi omukubarondera katare kandi hona nanokongera kunyweza enkora y'omutindo gw'omwani nko icyo kiteki ntwatu kitiremwe sente nyingi cyarugamo kiro mukaga zo mwana azo tazibonere katare ezo sente zo kubotiremo tokazihamu so mwenu nka government yetatireho system eje yaberyo mu Uganda Coffee Development Authority okuronda akatare hamwe no kulinda kuma omutindo gomwani so quality yaba compromised ngo korra ngo mwana gwafa katari ebe yashu naba kwabenda kugugura shanga batagugura ebyo bikiryaho rwamera mahona ashabira abarisa okuhagera empinda hinduka eyi government etireho omukurwana sendwara yejo mu ihanga ejwa government twine ekigenderwa kitu cyo kugira ngo enkora yitu ya rwangisereza niya agurenda solution no kwindura mutindo gwe biturukinga ebiturukora nabo kuba abantu b'injya ba Uganda abantu twekanshanju na bushatu ahari 10 emirongo tugiha omukinga no kulisa so cyo kureba development plan yitu ya government yemerera amusingi wa byo bwingi no kulisa amakuru agagasha kwa Sengendo Abdul Karim.